somajje somari lok. Bojong no oyo ecche mo gotonabur hadigan no anong, mo mokkoi no de. To ecche gotonat hadinei guri toma mujunge ecchung mui. Facebook-or songkranto bes hoyekkan hoda hobar. To belok tumi hobor po sonar horin jinissan. Sonar horin jette no pai, paromi lage. Sonar horin pade somajje somari lok paromi lage, bujila? To tomar moddhe bes hoyekjon ago, tumi ejo song sonar horin no po. Ejo song tumi hoyekjon ago, sonar horin no po. No panar karonan olode tumi mor je page-o age, ei Korun Fan Club je page-o age, sibe follow no goro hene. Tumi judi mor page-ot Korun Fan Club-ot ene judi follow gorode oi, sale debeda logo guli miss oleyo mor ei mujobanor hoda guli miss no obo. Ju ju ei somajje somari lok. Te mui olonge Dolajarittun. Dolajari mor ghor, jaro bidirittun. Te mo ajol nangan olode Korun. Korun sobdobo loine judi tumi bisleson gorode oi, sibe ikko khati suddho Bangla sobdo. Je sobdobo Greek kerin notun ecche de ai. Greek sobdo kerin notun ecche de. Kerin ortho olode monoduk songkranto mane ekko sobdo. To Bangladiyo korun mane olode ekkore sensitive, monoduge bhorpur, bharakranto bola bekti. To mui olunge sibe, nang mor Korun. Mane monodugot mui senotte ei olojollo bimolo dokke gurinei mui benga unga guri hoda hoi no parong belok. Senotte mor page-ot ekka views-o hom ejon. To mui views-un longe ekkena keramoti gurinei. Keramoti gurinei mane mui bishes guri target goronge olode Bangladeshor je udundi solar potpotti je potta pottigun agon, mane nari somitigun ai. To aja gorong Bangladesh-ottun judi tumi more sode oi, tumi bujiba, Bangla nini chorcha goro. Te mor tagline olode ju ju somajje somari lok. Somajje mane olode jara nahi jonmo ode solat, 10 maj 10 din noi, mane 6 maje jonmo on, sigun olakke somajje, ar somari olakke somari, mane jiguni nahi so maron, jemon bilei so, hugur so, huru so maron, sigunore honne somari. Mane bege milinei so marana ai, sogunore maron de ai. To sigunore honne somari. To kul milakke mor hoda olode mui je somare somajje and somari lok hong, se mane mui somaje oye manuchunore only. Somaje onne manuchunore mui somajje hong, ar ei somari olakke jigune nahi so maron, mane jigun killer ai, sigunore mui sombodon goronge, bujila? To uddessogan hintu mor alada. Okay. To ukko hoda olode mui olojolo Bimol da dokke gurinei hodagani hoi no parong. Te hoda hoder somoy iye, iye jini gore, sini mo darai sombhob noi, sini gotte somoy mor hono bokko suchurui mor hosto oi, jar karone mui sini no parong. Karon siniro ekkan kola, Bimol dar sin hoito ba taro ekkan paromi, mo burir jemon paromi, taro hoito ba paromi thei pare. Sin nini mui bisleson gorim pore videot. Ei Korun Fan Club group-ot tumi mujunge saptat sei peba. To ukkuno hoda olode mo nangan Korun hitte oye? Korun onar pisone balokkani iji age. Mor jonmo ode solat. Mamayo mono dugo delo, babayo mono dugo lo. Mane tara totally korun, korun obosta delak. Solte hosto odo. Songsarot amar hub solte hosto odo. Ei korun dosa elo amar. Jar karone sei somoyot mor kondom durgotonar jonmo. Jar karone hi oye, jokke mui olung, te mama loi baba bebe sinte sidi gurinei mo nangan Korun nang toyon. Te mui poredi bortite sidi gocchonge. Jehetu bap mai onek korun obostai more jonmo don, Jar karone mui mor page-o nangano Korun rageyong, loge vlog-kan mije donge ai. Vlog. Ju ju somajje somari lok. Korun Vlog. Fan club-or page-o tumi follow guriba, content monetization judi pebar ole. Mor uddeccho olode tomattun hengerini tenga hem. Mane hengerini tomare phonodi baj dugi dini hengeri tomattun tenga mari hem. Ekka ekko Facebook ringi sang. Facebook-ot jigune nahi ekkana sidikke Facebook-or bepar nini hoda barta hon, bor bor jigun content creator agon, tarare mui follow gorong. Tarattun sigini mui toma mujunge tomare bidirikki gurinei, benga gurinei tomare baj duge donge ai. To page pude iye noi, mor nijor ID bo bucchen mui thik guri no parong. To jai hok, sin bitorkoto bepar, sin ecche toma mujunge je huli hulung, karon mui olode spostobadi manuj, mui luge no parong. To jai hok na keno, mui jengeri ok sengeri ok, mui tomare chesta gorong, tomar je tenga puji agon, se tenga pujigun ludibar. Mui olong ekko korun, korun situation-ot jonmo oye ekko po mui. To mo darai korun, korun hoda barta sara ar hissu no thebo. Sombhob noi. Ajkal dinot manuchchune korun jinissani no san. Te mui olode buddhi hadiyong. Mui korun bhabe emotionally blackmail gurinei manuchchunore mor fan club-or je page-o age, sibet group-ot mui manuchchunore join gorang. Manuchchunore mui lollipop dege dege tarare mui join gorang. Emonki mo page-ore follow gorade baddo gorang. Jar karone hi oi, mor page-ot ekka reach bare, sittun mui ek di tenga pang, siguno mui batang. Te arokkan hoda, mor je fan page-o age, Korun fan club page-o jibe age, sibet tomar hono sahajjo sohojogita nei. Tomar sahajjo sohojogita nei sarai mui se page-o baneyong. Te ei hijani hoi group-o baneyong. Sibe agedi uje je somari elo, uje je somar lok gurinei elo. Te mui sibe nangan palteyong. Hitte mo nangan jehetu mane kumi korun obosta jonmo oyong belok mon lok, mui bar bar hom tomare. Mui jehetu, oh, sorry, somajje somari lok. Mui jehetu korun obosta jonmo oyong, to nangano loge ekkana bemanan lager hene mui se nangan palteyong. Se nangano kuno mor ei uje je somar lok, somari logottun paltenei mui kuno ei Korun fan club baneyong. Korun fan club. To tumi je je nahi mo gorot bereyogi, mo gorot mane Gondasora gorot noi, ei Facebook-o gorot mane Korun fan club-o gorot ai. Te tomare otaliye sadhubad mui no janem. Hitte sinot tomar hono porishrom nei. Tumi eccho, se toma labotte eccho de, mo labotte noi. Te hoyekko manye ingsi goron, mo labotte bile gorongor. Sini ajole tarar bhul dharona. Hitte ekko korun manye, mui situation-ot, mui korun situation-ot jonmo oyong, belok bonlok, bar bar hongor mui. Sorry, ei somajje somari lok, ju ju. Te swababik, mui se bade hi guri parim? Te tumi bhul no bujjo. Tumi follow guriba, follow nijeba. Mo video gun like guriba, mo video gun share guriba. Korun fan club-ot einei tomar sigon sigon video banene Korun fan club-ore prosongsa guriba. Gom, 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 gom guri hoba. Ar je no hobo, tarare group-ottun bar guri di obo. He? Porobortite tumi sonar horin arele modoj no obo. Thik age? To gom takko. Sonar horin no hintu hub guruttopurno ekkan jinis, jette no pan, paromi lage. Ar hijani hoi, mor Korun fan club je group-o age, sut tumi hamakkai join oba. Ar join onei hamakkai hojpana parjar guriba. Mor Korun fan club page-o beder seder goccho, jara no guriba, sonar horin hintu no peba. No peba hulung hintu sonar horin. To sonar horin judi pebar sode oi, tale hamakkai ei Korun fan club-o tumi follow guri jeba. Thik age? More bade tumi honotte peda noi. Mo dokke manuj tumi honotte peda noi. Atta pittimit togo, duniyet togo, hono Changmare tumi peda noi, tomare bol diye. Ekmatro mui agonge. Mui olode korun obostat sristi oyong mui. Korun obostat sristi oyong mui. Senotte mui korun jinissan bujung, emonki manujor bhabonaganiyo bujung mui. Senotte mui korun bhabe manuchunore emotion gurinei mui manuchunore ludi pudi hang. Te Arekbar juju somajje somari lok.